Ya, sampai Jatibening. Jumpa sama warga baru Septian, Pegadaian Baru. Bus Legend Pantura. Yang lain kemana ya? Nusantara Bersatu. Mana ada pariwisata? Buset. Bukan sahabat logika ini. Logika, ngorok. Oh, jarang tuh kenapa ngorok tuh. Ayo. Ya, kita lihat ya. Warga baru Septian knalpot ngorok mau menangkan nih. Kita ikuti saja. Di belakang ada sahabat logika. Bis yang jarang terespons ya. Warga baru knalpot ngorok. Lintas Cipali. Langkah guys, warga baru knalpot ngorok lewat Cipali, gokil. Biasanya Pantura. Hah? Knalpot ngorok nih guys. Bawa rombongan juga ini ya? Iya, bawa rombongan tadi. Kehidupan knalpot ngorok. Mau melangkah guys. ya santai, bawa rombongan. Ya, bawa rombongan. Ngeri. Mantap ya. Kita dekati suaranya. Mantap, sangar ya. Warga baru Septian. Biar lari. Woi, ngejos ya. Mau melangkah guys. Berepet. Mana Fakih? Maju. Mantap sos. Sos lagi ngorok. Gokil guys. Ini Septian berangkat dari rambutannya pagi banget ini. Antara jam 7 jam 8. Kedua dari Bontot. Pegadaian ya? Iya. Wow, tembus 110 loh. Acir ya. Bukan main Septian ya. Septian. Momen langka guys. Warga baru via Cipali. Ngoroknya tar sahabat ya. Pedagang asungan pada libur ini karena bus pada ke Bung Karno.
Turagung, Bhinneka, Sahabat, Warga Baru, Semua ada. semuanya dah pokoknya dah. Yang Pantura juga semuanya. Memenangkan ya. Paling sepi, nggak ada habis. Iya. Pada di Jakarta ramenya. Pantura sepi, nggak ada habis. Mobil Cipali semua bawa rombongan. Hujan deras ya bersama Warga Baru Septian. Septian di Santoso. 100 guys, larinya guys, luar biasa. Gratis. Ngoroknya nyanter banget. Sama seperti Alfaja ya. Sekarang ganti nama menjadi ini Pratama. SP berpapasan sama Turagung Jaya Utama. Oh, dahsyat. Wah, primadona Kanji. Mas Boy. Belakangnya kena Mas Alfatar. Barang SP itu. Iya. Sabtu. Oh, Mas Boy yang bawa hari Sabtu. Oh. Gokil nih Warga Baru nih. Ngorok ngejos lagi di Cipali. Suasana sahdu di Cipali, hujan rintik. Orang kalau ngorok itu tidur ya. Iya, Lainnya malah lari. ngorok marah lari. Wah, seperti zaman dulu ya. Ngorok di atas salju. Kelas 6 kita berhenti ya. Selamat jalan. Warga Baru Septian. Oke, hati-hati. Hati-hati. Masih 1 kilometer lagi rest area. Ya, wow. Berpacu debu, hujan deras di Cipali bersama Warga Baru Septian. Oke, kita sapa dulu masuk rest area. Selamat jalan Warga Baru.